Ehón Iran edde US Israelor dormiyanor mazé ceasefire ói baade yó e terrorist Israele Lebanonor mazé engori kiyólla hámla gorédde? Aiyó ekka gorí sai tóile, Israelor main moksód ki? Toi goto hailla zibá 8 tarikor mazé ceasefire óil Iran edde Amerikar dormiyanor mazé, íba óilde Pakistanor mazé, Pakistanor ziyán Islamabad cóor asé yíanor mazé. Toi eçe accíl de bana tinnán dec, ekkán óilde Pakistan, Amerika, Iran, e tinnán accíl de. Eçe Israelor honóggua manúic no accíl, zeéñtte ceasefire gorér éñtte. Toi ceasefire goijjé de yíanor mazé e cúaijja najaez olat ite lume razi nái, cóitani há uite eri. Ehón ceasefire gorí baade turont ite boyan ekkán nelai diyé de, zibá ceasefire goijjé íbar mazé Lebanon include no táibo, mani Lebanonor mazé añára ceasefire no goríyum, Lebanonor mazé añára hámla gora zari rakíyum. Toi Irane 10cán point dil, 10cán point ínor mazé Lebanonor mazé yó ceasefire gora yían Irane mang goijjé. Ín beggín Amerikaye accept goijjé de yíanolla buli Irane ceasefire goijjé de, noóile Irane lumi ceasefire no gorér. Toi e cúaijja hoódde Lebanonor mazé ziyán ceasefire mang goijjé yían añára no maníyum, Lebanonor mazé añára hámla gorat táiyum, Iranor mazé ceasefire goríyum de. Kiyá? Irane ítarare céñçe céñçe maredde, yíanolla buli Iranor mazé bóle ceasefire goríbo, Lebanonor mazé bóle ceasefire no goríbo. Toi íte zeén hoiyé yían hailla 8 tarikor mazé bana 10 minitor bútore Lebanonor mazé endilla hámla goijjé, endilla hámla goijjé, ekkuare 400 maincóre 10 minitor mazé mari félaiye e feruwan ite, e najaez olat ite. Toi ehón Iranottún diyán option basi asé de. Ekkán óilde Lebanonor mazé zeén óbok goi, Lebanonor mazé Israele hámla goríle gorók goi, ziín goríbo gorók goi, Hizbullare mari félaile mari félok goi, añára loi ín loi honó fes no goré, én hoiyóre Irane nizam mari boi tákon. Toi dusára option óilde ceasefire zibá goijjé íbattún withdraw gorí abar lorair mazé lami aizón goi. Mani Israelore ekkuar duniyattún hótom gorí félaibolla abar Iranottún lorair mazé lami aizón goi. Yían óilde dusára option. Toi Irane choose goijjé de ziyán dusára option asé yíanoré. Irane elan gorí de félaiye de, zodi se Israele Lebanonor mazé endilla hámla gorat táker hoilé añára ceasefire ore withdraw gorí félaiyum. Toi ehón ehón Irane Strait of Hormuz ziyán asé, yíanoré bana 8 gónta baade abar bondó gorí de félaiye. Israele zibá Lebanonor mazé hámla goijjé, íbare bout dec ókkole condemn goijjé, zeén niki France asé, Spain, Australia, Pakistan, tar baade Iran. Toi ehón Amerikattú yó diyán option asé de, ekkán óilde ceasefire báñgi Iranor fúañtti abar lorair mazé lami aizón goi. Toi second option óilde duniyattún basibálla ítarar baf Israelore ziín Lebanonor mazé ehón hámla gorér ínottún rukon. Toi Amerikattún second option ziyán asé yíanoré choose gora foribó, kiyólla duniyattún basibálla. Ehón fura duniyai zani giyé de ki Amerikaye ceasefire or elan gorí de félaiye hoiyóre. Toi abar fura duniyai yíano zane de ki Israele ceasefire íbare báñgi félaiye. Toi samne Amerikaye ki goré de yían samne dahá zaibo. Añár fúañti táko, añár pecor fúañti táko onora, añí joldittú joldi onorálla update ókkol anir. Assalamu alaikum. Iranor mazé zibá IRGC-r húfiya agent-or leader accíl Majid Kadimi, ibá de asé gelde roibar din Amerika Israelor hámlar mazé cóhid ói giyói, híbare aziya Irani zonogon lak lak rasta lami de asé, híbar zonoza loiyóre házir óiye híbare dohón gorór. Toi inor babote hoiyúm, ar de asé zuddó bondó gorí baade yó de asé Israele eilla hámla goijjé de Lebanonor mazé 300 háñsaháñsi manúic ókkol cóhid ói giyói, ar de asé 3000 háñsaháñsi manúic ókkol ki ói giyói, dheñr ói giyói. Inor babote Hezbollaye ki hoiyé de, ar de asé Iranor torfóttu ki boka aiccé de Israelor babote, onoráre céc forzonto incállah hoiyúm. Te azi óilde 9 tarík, 4 mac, 2026. Toi onorá mor hóborore bála laile mor Facebook page ore follow gorí rakíba. Ar de asé mor kessú zati murubbi ókkole tará research gorí sai no zane, kessú maincé share gorí dile tará sai fare, héndilla hoi acá gorí tai táke, oneke hámaka faile share gorí diba. Ar de asé mui uggwá Sadiq Hussain 270 YouTube channel kúlilom, one héçe hóbor faiba time ore. Ar de asé yá uggwá subscribe gorí rakíle fottí hóbor time ore incállah faiba. Toi céc forzonto sáte táko. Aziya de asé Iranor zonogone kuthi kuthi manúic ókkol neeliyóre kúci yó gorér. Ar de asé gelde roibar din Israel ar de Amerikaye hámla gorí zibá de asé IRGC r húfiya agent or leader Majid Kadimi accíl, íba de asé cóhid ói giyói. Toi íbare lacoré etodin raikkíl, aró de asé Ali Khamenei sábor lacó asé, bibinno neta ókkolor lac ókkol aijjó asé. Toi íntu de asé cánti óibar zetón zuddó bon óiye, tará de asé slogan ókkol der, naraye tokbir ókkol forer de asé, ar Israel edde Amerikar biruddé dhoilla bodhoilla nara ókkol lagar tará. Toi híbar to aziya dohón dibálla bair goijjé, tará de asé kúci ó gorér, ar de asé Amerika hoó de yían de asé há bosór bak buli hoiyé tará de asé héilla slogan ókkol diyé. Toi en thaimor mazé tará zuddó bon óiye de thaimot Amerika edde Iran ek hotár mazé zoitte, Irane doccán corto diyé de iín mani loiyé. Toi Israelottú ham híyan ná haçé. Íte de asé foriyar hórat háiyak Israel to. Íte de asé, cóijje íte de asé, aziya Lebanonor mazé beci hótara hámla goijjé. Lebanonor Hezbollaye mone goijjé de larái bon goijjé hísabe hítara ar redi accíl, tará ye hámla no goré. Ítara de asé peleng loi zai 10 minitor bútore 10 motto giya 100 motto zaiyóre hámla goijjé hoóde. Hámla gorónor zoriya 300 háñsaháñsi manúic ókkol, am manúic ókkol cóhid ói giyói. Ar de asé 3000 háñsaháñsi dheñra manúic ói giyói. Toi beci zulum óiye. Toi yiánolla buli Hezbollar torfóttu eilla boki diyé de, tui zodi arekbar eilla hámla gorós, Irane héddur ki no gorówa, hámla goríballa prostuti no lo, uggúa dhil goijjé de hísabe. Toi Hezbollar torfóttu hoódde ki, fura oncólor mazé larái córi foribó, añára de asé héilla hótara gorí. Toi Israelor torfóttu hoódde ki, añára honóttor mazé Iranor larái zibá cukti goijjé, ibár dhilor mazé Hezbollar larái dhil no golaiyum. Hénkor. Irane hoódde ki, aññí doccán corto diyé de héçe Hezbollar larái yó, Hezbollar yó mara bon gorá foribó, aññí yían di. Toi muúntu aiyédde haliyat asé, Pakistanor mazé boithók boibó de héçe, yían dahá zaibó, hoddúr fólafól aibó de. Toi tará de asé ekkán ekkán step sóiyi róre karjokor goríballa kucíc gorér. Toi Amerikaye de asé plan gorí e larái bon gorá baiyé de, duniyar telor bazar moónga óiye de híyanolla buli, oónte beci ocántit fori giyói, duniyar safot óite, tar decór safot óite, héilla mazé fori giyói hísabe Irane doccán corto diyé, doccán loi mani giyói. Toi ehón Iranor torfóttu hoóde de ki, iya Israele diyán tinnán, ziín zuddó bon goré de hudún kanun asé, lo asé, címa báinge. Óilla Hezbollaré maijjé, ar de asé Iranor mazé bóle drone gola di drone loiyóre ura báiye. Ítattu mone hoódde abaró larái báñgiyóre de asé Amerikar áta nuclear mara bái. Héilla goittó mon, te no faredde. Ettór duniyar mazé zalom. Toi ehón hálot eddúr soler, Iran ehóno eri no dibó. 14 din bon óileyo, 14 dinor mazé itará zeéilla prostuti loibó, Irane héilla prostuti loi faribó. Toi ezzon ezzon iya ziín neta ókkol cóhid óiye, iínoré de asé Iranor torfóttu dohón de félaibo. Toi aiyédde háliya fólafól hoilla aiyé, Pakistanor boithók óibo, iín dekíba incállah. Irani zonogone yó beci kúci gorér. Toi murubbi ókkole sai faribá, anikká hámaka share gorí diba. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.